Interesting day, of course, here on Gambia Kacha TV. Still in our political realm, still we stay with our political discussions because we have many on the cards, we have many on the agenda, we have many to discuss. As far as Mamadou Sabally has switched his allegiance to, of course, the National People's Party from NPP. Sabally was, of course, the campaign manager, like you already know, of course, UDP. Now moved to NPP, where he was given a hero's welcome at the State House of the Gambia, and of course, welcomed by the current President of the Republic of the Gambia, President Adama Barrow. Mamadou Sabally, in a long letter, of course, thanked the people of UDP and expressed delight for, of course, working with them over the years, but say, due to the circumstances and due to the political situation, he deemed it necessary to move to National People's Party to much excitement, to much fanfare by the people of NPP. And of course, he was given a pickup, just as he, of course, switched his allegiance, and just as he handed his vehicle, former vehicle, to the UDP militant. Also, the people, the NPP people supporters, the NPP faithfuls, also handed him a brand new vehicle. But this and many more reactions, still from the Gambians, still he moved to the NPP. There are many reactions from Gambians, and this is why Gambia Kacha TV is here. We want to bring you all of them, if possible. Let's hear from each and every one of them. A patiyo moolu, n ye n kanu, n ye n buuɲaa, n ye n horoma, n na politikoo, n be a ke kaŋ ɲaameŋ de, a beteyaata. Bari n naata a je saayiŋ ko, waatoo le siita, puru n ŋa n na taaɲaa faliŋ, n ŋa laa President Barrow kaŋ, n ŋa ɲoo maakoyi, n ŋa faasaa, n ŋa bankoo la dookuwo, n ŋa continuer. A lafita a futandi la daameŋ, ka a ye meŋ fo, a ko n ɲe ko, I want the best for this country. N ko n fanaŋ ŋa taa, n ŋa a maakoyi. Bankoo la dookuwo, mansakundaa le ka a ke, Jara, n bee ye wo loŋ ne, bari mansakundaa wo mansakundaa, political party le ka i sindi. Niŋ i ko i lafita mansakundaa maakoyi la, mennu be mansa bala, i ko i ye naŋ i ye i maakoyi, i lafita puru ka a maakoyi dookuwo la. Meŋ mu tooɲaa ti wo le, niŋ i maŋ taa a la political party to, hani i taata puru ka a maakoyi, i te kunna jee, Jara, wo le mu tooɲaa ti. Ɲiŋ kono, a koleyaata puru ka a taa, bari n ŋa wo le taa, n naata resign UDP kunuŋ, n ŋa patiyo tentu, pati diŋolu aniŋ pati ɲaatonkoolu, n ŋa i tentu, n ŋa i jayi, i ye faasaaroo meŋ ke n na, i ye buuɲaa niŋ horomoo meŋ dii n na, i ye kanoo meŋ kandi n na, sako n na party leader and secretary general, Honorable Lawyer Ousainou Numo Kunda Darboe, n ŋa a tentu, n ŋa a jayi, a niŋ a la family, n te i joo la noo, n bota wo patiyo to wo le ɲaama, bari bii as from today, Jara, n dunta President Barrow la patiyo kono, National People's Party. Moo jamaa bi jee miŋ ye a loŋ ko, i ko i la leetaroo a sutiyaata baake, kumakaŋo maŋ siyaa, anduŋ, janniŋ i be leetaroo kumfaa la, i ye a fo faŋ, niŋ i ye current situation o juubee, wo le mu alihaaloo to meŋ be keeriŋ saayiŋ teŋ, patiyo la interest aniŋ ite la interest, a koleyaata i bulu baake ka a taa, bari wo le ye a tinna i ye a taa. Moo jamaa ko, woto muŋ ne be UDP, meŋ be a tinna la faŋ, ite bi taa? Jara, n te mu diyaamulaa baa le ti Ala la deemaaroo kaŋ, n keta safeerilaa ti fo i ko n ɲe Gambia la kalaa ti, Gambia pen. Bari Jara, kumoo koleyaata le, niŋ i be kafoo kono, Ala ye a laɲini i be finti la jee, i si hakiloo tu i be meŋ fo la. Safeerilaa, diyaamulaa, doolu bi jee i si ŋaniyoo soto puru ka kuu kendoo safee, ka kuma kendoo fo. A si naa finti finti ɲaa la meŋ ye a loŋ ko a be manee la le. Wo leetaroo, Jara, niŋ n ŋa a fo i ye n ŋa wo safee ɲaameŋ, nte buloo faŋo maŋ wo safee. Because of alhaaloolu be ɲaameŋ, moolu be n kumandi la, moolu be kumboo la, nte faŋo miiroo jamfata. Kaatu UDP kanuntewolu le bi jee. N na alifaalu le bi jee, n baadiŋolu le bi jee. N ŋa moolu kumandi a siita, n ŋa a fo Angale kaŋo la, a ye a type. N ko a ye ɲiŋ leetaroo te jamfa la. Bari meŋ be safeeri kuluu to, wo le bi jee. Alhaaloolu i ka mennu fo. Nte maŋ kuma jawu soto n be meŋ fo la UDP ma. Kuu jawu meŋ maŋ ke UDP, UDP nkoolu maŋ kuu jawu ke n na meŋ ye a tinna n bota UDP. N ŋa a je le ko waatoo le siita puru n ŋa finti jee, n ŋa taa pati doo to. Wo le bi jee, Jara. Moo jamaalu bi jee, a ka munta i ye ŋunuŋunoolu ke, i ye a yitandi ko President Adama Barrow, a keta a niŋ a la NPP, i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye i offer, ko i be i la baluuɲaa i be wo le faliŋ na, anduŋ a te daŋ na wo dammaa la, i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko, a ka munta i be dookuwo dii la makaamoolu to miŋ ye a loŋ ko i fota. I ye i laahidi muŋ ne la, tumoo miŋ ye a loŋ ko i be kafu kaŋ NPP ma, meŋ ye a saabu fo i ko i la decision i ye a fast track le, i ye a tariyandi doroŋ puru i si sawuŋ jee, i ye a je de i buloo si laa wo makaamoo. Jara, niŋ moo ko moo ko a be nte la baluuɲaa faliŋ na, wo maarii la fahaamoo dasata le. Kaatu, harijewo baluuɲaa wo be Ala le bulu, a maŋ tara hadamadiŋ bulu. Jara, nte duŋ, i ko i ye n baŋ dookuwolu la saayiŋ ko sanji 7, Bari tara ŋa Ala tentu, n na baluuɲaa la sooneeyaa, aniŋ a la kallankeeyaa. Luŋ wo luŋ niŋ n wulita jara, n ka Ala tentu le, ŋa Ala tentu. Ŋa taa fo ɲaato, ŋa muru ŋa Ala tentu, n na baluuɲaa be ɲaameŋ kunuŋ. Ŋa Ala tentu fo a tentoo daŋo. Jara ŋa place jamaa le mara. Secretary General, Presidential Affairs Minister, Director General. Bari ɲiŋ sanji 7 kono, Ala ye buuɲaa niŋ horomoo meŋ dii, a ye n baluuɲaa sooneeyandi n ye ɲaameŋ. Ŋa kontaanoo meŋ ke, n nana maŋ a ke. So baluuɲaa faliŋ kuu maŋ nte bondi party ka taa party. President Barrow saayiŋ ne n niŋ a bota ɲoo kono kaŋ. A maŋ kodi dii n na, a maŋ feŋ dii n na, a maŋ place dii n na, President Barrow maŋ laahidi feŋ n na, Ibrahima Jara, ko n be ɲiŋ ne dii la i la, i ye naa n na patiyo kono. N maŋ a ɲininkaa la fanaŋ. President Barrow tumandoo a be i lamoyi la ɲiŋ na le, a ye a loŋ ne. Feŋo niŋ kodoo niŋ motoo niŋ palaasoo, niŋ wo ye nte fisaalindi, woto nte maŋ Ala tentu, kaatu Ala ye wo dii nte la le, a ye a dii n na, a ye a dii n na. Ka fo kitaaboo ka a fo ɲaameŋ, ولسوف يعطيك ربك فترضى. Nte seewota le, Ala ye n harijee meŋ na, a jooyaata, a siyaata. Feŋo niŋ palaasoo niŋ makaamoo te a tinna la ŋa change. Ala ye wo bee le dii nte la, Jara, nte maŋ feŋ soto duniyaa. Hani ŋa n na duniyaa baluwo bee ke kaluwaa ti ka Ala tentu ka a jayi. N ɲanta wo le ke la, aduŋ a se sii la, puru ka Ala tentu a ye neemoo meŋ ke n ye, Jara. So, bo doolu bi jee miŋ ye a loŋ ko i ye a yitandi ko i la ɲiŋ simfaɲaa ye meŋ taa puru ka kafu President Barrow niŋ a la party la, moral implications a ye wolu le soto ite ye. Tumoo meŋ na i ye a fo le ko be mansakundaa biti ka taa kuu, anduŋ wo ɲaama fanaŋ i mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko tapaleyaa niŋ tasareyaa mu feŋ ne ti. Now, of course, let's hear from Lamin Sillah, who is, of course, expressing his voice deeply over this issue. And of course, Lamin Sillah still reiterates his advice to the UDP party supporters. Let's hear on Mr. Sillah. Kana ko moo jamaa si n lamoyi niŋ hakkiloo la. N be feŋ feŋ fo la jaŋ, Alamaa ke la bankoo ye kayira ti aniŋ UDP patiyo la ɲaatotaa. اللهم ربنا آمين. Diyaamoo be siyaariŋ baake. Bari silaŋ a koyita, finally, Modou Sabally a jointa NPP le. Bari ali bee ye a je bii a be State House. Wala wo koyita UDP diŋo bee ma le ko Mamadou Sabally kunuŋ UDP le taa mu, bari bii a maŋ ke n taa ti. Bari Mamadou Sabally la bo UDP fanaŋ, wo maŋ ɲaa ke la ko a ye ke n na jawoo ti. Mamadou Sabally maŋ ke n jawu ti. Moo le mu kunuŋ ate le ye UDP je, a ye a kanu. A naata UDP kono, biriŋ a naata fanaŋ a maŋ sii, a ye dookuwo le ke a jaatoo la puru ka a je ko ɲiŋ patiyo si taa noo ɲaato ɲaameŋ. Ate Modou Sabally kiliŋ ne ye a jiibee koteke ko a be yelema la le ka taa NPP biriŋ, because ate jikita ko niŋ a taata NPP, wo le mu ate la ɲaatotaa ti. Bankoo la ɲaatotaa de, n maŋ a miira wo taata wo kaŋ jee. Bari n jikita ko a taata jee puru ate kuŋo la ɲaatotaa. Bari bii moo wo moo ko ite ka join NPP le ko puru ka bankoo samba ɲaato, n ka naa ɲoo nene ɲiŋ bankoo paralyze ta le. Bari n lafita meŋ fo la UDP la supportersolu aniŋ bankudiŋ kendoolu mennu maŋ feŋ je niŋ a maŋ ke Gambia ti. Mamadou Sabally, moo kana a neŋ, moo kana a koomoo neŋ. UDP nkoolu, ali ŋa ɲoo lamoyi aniŋ hakkiloo la jaŋ de. UDP koolu, especially dindiŋ kundaa, nendiroo ka siyaa wo le to. Ntelu dindiŋ kundaa, ali ŋa ɲoo lamoyi jaŋ de, niŋ hakkiloo la de. Ali kana ɲoo lamoyi niŋ jusoo la. Mamadou Sabally, a ye meŋ deserve UDP diŋolu bee bulu, wo le mu ŋa a fo a ye niŋ baara. Luntaŋ wo le mu ate le naata n na koridaa kono la. A ko a naata puru n niŋ a ye sii. Ate luntaŋ kiliŋ ne ye a jiibee n be bo la ali la koridaa kono. Biriŋ a be naa ŋa a beŋ duŋ buuɲaa le la. A be bo la n na koridaa fanaŋ kono, ali ŋa wo buuɲaa kiliŋ murundi a kaŋ. Moo kana a neŋ, moo kana a koomoo neŋ. Lanna tamboo, Allah subhanahu wa ta'ala maŋ lafi a la. Mamadou Sabally, niŋ ate bota UDP, bari Sabally kundaa, moo meŋ be UDP, a siyaata baake. Mandinkoolu ko i ka kuutu kuuru ne, i ye taa kuutoo faa wuloo kono. Niŋ Mamadou Sabally taata, a ye moo bee le disappoint. A la taa keta moolu ye tereŋ naa baa ti. Bari moolu ye a jiki ko ate le be ke la last person ti meŋ be UDP bula la. Tumoo meŋ na a ka loo platformoo kaŋ, duniyaa bee ka a lamoyi. A ka kumoo meŋ fo bankoo la kuwo to. Banku diŋolu be halakoo meŋ kono. Wala moolu jikita ate la baake ka a je ko ate be ke la moo le ti meŋ be banku diŋolu bondi la problemoo kono. Bari m maŋ a miira ate be ke la moo ti meŋ be kafu la moolu ma ka ɲiŋ bankoo diŋolu halaki. Kaatu bii ka kafu NPP ma, wallahi, bankoo ɲiŋ kafuta i ma le puru ka bankoo halaki, banku diŋolu halaki. Waraŋ, Mamadou Sabally de, n be duwaa la ate ye. Bari a taata patiyo meŋ kono, n be Mansa Tallaa daani subhanahu wa ta'ala, Mamadou Sabally la taa NPP, Alamaa ke la NPP la downfall ti. اللهم ربنا آمين. A la taa NPP, Ala kana a ke NPP la ɲaatotaa ti, because NPP la ɲaatotaa, wo mu ɲiŋ bankoo la masiiboolu ti. Waraŋ Mamadou Sabally de, n be duwaa ke la ate ye, Alamaa Ala ye fisamanteyaa ke a ye. Bari ka taa NPP, Ala kana fisamanteyaa ke NPP ye ka a samba ɲaato. Ala maŋ a ke la a la taa NPP, Ala maŋ a ke la NPP ye downfall ti. Allahumma rabbana amin. Aduŋ moo bee fanaŋ si ɲiŋ amiina muta n ye. He said, of course, people should not insult Momodou Sabally, but rather, of course, wish him luck. He said, people can wish him luck, but not wish, of course, the party luck, because, and also praying that may his going there be the downfall of the political party. And said Momodou Sabally has a family who are, of course, staunch UDP supporters, and that wishing him bad or, of course, insulting him will, of course, cause ravage or anger to the UDP supporters out there who are, of course, part of his family. Lamin Sillah is of the view that Sabally has done his work that he was meant to do. In as much as he's astonished or surprised that Sabally has moved to the rival political party, but of course with the confidence that that will not take the opposition party bigger. That's of course referring to NPP. UDP nkoolu, niŋ i ye a je ŋa ɲiŋ bula naŋ jee, ka UDP la simboloo bula naŋ, ali ye a je le i ye i buloo duŋ ɲoo bulu. Ɲiŋ bulu duŋ buloo ɲiŋ. Mennu ye ɲiŋ patiyoo loo, hakilimaa le hakiloo ye ɲiŋ maa. Ɲiŋ bulu duŋ buloo mu wa, a kambeŋo le mu. Ɲiŋ 27 ɲiŋ meŋ fele ti, wo le mu sanji 27. UDP la baluwo ɲiŋ bankoo kaŋ, ɲinaŋ ne keta sanji 27. Wo le ye a ke bulu duŋ buloo be jee, UDP 27. Wo le mu UDP baluuta sanji 27. Ɲiŋ sanji 27 kono la, sanji 25. Wo sanji 22, n si a fo noo, wo sanji 23, Momodou Sabally maŋ tara nuŋ UDP. Sanji 23, wo sanji 24, Momodou Sabally maŋ tara UDP de. Bari a be kafoo le kono nuŋ UDP niŋ mennu be keloo la, wo le mu APRC ti. Bari Momodou Sabally be wo APRC kiliŋo le kono, a niŋ a la moolu. 2016, UDP ye a mansakundaa boyindi ɲiŋ bankoo kaŋ. Niŋ meŋ maŋ UDP la taarikoo loŋ, wo le niyo ka kuyaa niŋ moo bota UDP. Bari moo wo moo ye UDP la taarikoo loŋ, i ye a loŋ daliiloo meŋ ye UDP londi. Wallahi, moo wo moo bota UDP, ka a darajata le a taata. UDP la daraja dendi ka baa, niŋ i naata i ka a duŋ i kuŋ na le. Bari niŋ i be bo la jee luŋ meŋ, i ka a bondi i kuŋo la le, because i bala kenseŋo le ka taa. M be bii meŋ to, darajoo meŋ, dendikoo meŋ Momodou Sabally ye a duŋ UDP, a dendikoo a ye a bo le. UDP nkoolu ye a dendikoo bondi a la le. Of course, Lamin Sillah is saying that UDP has survived for 27 years and that Sabally moving would have no impact in the political party, and stated that, of course, this wouldn't bring down the party, or rather make the party fall. But of course, we wishing that the party he goes to, Sabally's inclusion makes the party he joined even goes down. He's calling on all UDP sympathizers, all UDP supporters to stand together. This is Gambia Kacha TV, and that was Mr. Lamin Sillah. Now, of course, we hear from Honorable Omar Boni Darboe. Of course, Boni Darboe, who, of course, has been one of the biggest scrutinizers as far as Barrow's government is concerned, is here also with another point as far as Sabally's moving to NPP is concerned and as far as the governance of the country is concerned. Here is Boni Darboe. Gambiyanolu be moo kendoolu niŋ moo kuruŋolu lanna wo le to. Bari Adama Barrow la maraloo koto, a be Gambia diŋ kende jamaa le tiiɲaa la. A be jamaa le dundi la problemoo kono. A be jamaa le nimisandi la. Anduŋ a be bankoo nimisandi la, a be bankoo dundi la problemoo kono, a be bankoo la naafuloo kasaara la, a be bankoo diŋolu kuyandi la, a be bankoo diŋolu bula la ka ɲoo kajafi. Bari ate fanaŋ kuŋo te kana la noo wo kono. Tiiɲaari wo tiiɲaari be bankoo kaŋ, a be bankoo affect la ɲaameŋ, a be bankoo tiiɲaa la ɲaameŋ, a be Adama Barrow tiiɲaa la wo le ɲaama. Banku diŋolu be pain miŋ soto la, Adama be the same pain le soto la. Bari m be bii miŋ to, niŋ i ye a fo moo jamaa te a understand. Biriŋ Yaya Jammeh be maraloo la, n ko a ye n batandi baake, n ko a ye n toora baake. Moo bee be silariŋ, moo bee be dewuriŋ. Yaya be State House kono, a be a enjoy kaŋ ne. Miŋ diyaata a ka wo le fo. Bii wo pain kiliŋo, wo diminnaa kiliŋo, wo niikuyaa kiliŋo, bii wo le be laariŋ Yaya Jammeh kaŋ, aniŋ a la moolu. Anduŋ niŋ ali ye a jiibee, moolu minnu ye a loŋ ko i be Yaya bulu dookuwo la, wolu le ka ɲiŋ tilimbaliyaa niŋ kuriyaa niŋ tapaleyaa bee ke Yaya Jammeh. Mansari dammaa buka kuu ke de. Mansari dammaa buka wuli a ye taa kuu ke de. Ŋa ɲiŋ wo le naŋ ka a fo ali ye n na diyaamoo kono ko, ɲiŋ Janneh Commission miŋ be ke la, i ka a moyi, i nene maŋ a moyi ko Yaya Jammeh le taata coup d'État la banki. Bari i ka a moyi ko kari le taata banki, kari le taata banki, kari niŋ i ye ɲiŋ ke ko Yaya Jammeh le ye itolu kii, walla kari ko Yaya Jammeh le ye n kii. Ɲiŋ moo faa miŋ be ke la, i maŋ a moyi ko Yaya Jammeh kidoo ti ko a ye moo le faa. I maŋ a moyi ko ate le ko i ye taa kari kumandi a ye loo, anduŋ a ye naa tiliŋo la a buutee. Bari kari le ye moo faa, kari le ye moo buutee. Bari i ko, wo ka a ko ŋa a ke teŋ. I ka i koo dammaa le moyi. So woto mansa kiliŋ buka kuu ke, aniŋ moolu le ka a ke. Bari wo mantooroo niŋ wo niŋ. Bani Darboe is saying that Adama Barrow, before his reign end, of course, will put many Gambians in the problem. But even though many will be in it, as far as Bani Darboe is concerned, it will also be under his responsibility. Citing example from Yahya Jammeh, when people used to be against him. But let's hear more on Boni. Niikuyaa miŋ be a kono nuŋ, bii wo le be laariŋ Yaya Jammeh kaŋ, aniŋ a la moo doolu. Baawo Adama Barrow, a ye moo doolu minnu faŋo ye tiiɲaaroo ke Yaya Jammeh aniŋ kuriyaa, wolu ye a neenee la, aniŋ wolu nakita ɲoo bala. Bii a niŋ wolu le be mansakundaa kono. A ko Yaya Jammeh te naa, niŋ a naata a be a soroŋ na le, niŋ i naata i be a kiitindi la le. Woto m be niikuyaa miŋ kono nuŋ kunuŋ, aniŋ dewoo niŋ jaakaloo, bii Yaya Jammeh be wo le kono, aniŋ a la moo doolu. So Adama Barrow, a fanaŋ te kana la noo ɲiŋ na. Bari Adama te kana la noo ɲiŋ na de. Ɲiŋ tiiɲaaroo miŋ ye Adama Barrow ye a ke ɲiŋ bankoo kaŋ, wo le tambita Yaya Jammeh miŋ ke. Ka bankoo la naafuloo tiiɲaa, ka problemoo dundi bankoo diŋolu dammaalu teema, ka siyolu fayi ɲoo kaŋ fo labaŋo la a ye daŋ na tambi, ka bankoo neenee, ka kuma fo bankoo diŋolu ye miŋ te soto la. Adama Barrow ye miŋ ke, moo maŋ a ke ɲiŋ bankoo kaŋ. Woto, n se m bee seŋ hakiloo tu baake. Ali i lamoyi Adama Barrow la, a ka muŋ ne fo, ali i lamoyi a la. A ka muŋ ne fo? Ka joo 25 la, saayiŋ a bi taa 100 walla 200. Saayiŋ Adama Barrow la ɲiŋ kumakaŋo miŋ a ye a fo kunuŋ, aniŋ bii a ka miŋ ne fo. I ye a miira moo ɲanta laa la Adama Barrow la ne? I ye a miira moo kendoo si laa noo Adama Barrow la? I ye a miira moo si taa noo Adama fanaŋ na patii to, i ko Adama Barrow mu mansa le ti, bari ŋa taa laa a la patii kaŋ, walla ŋa taa join a kaŋ? I ye a miira moo faŋo si ɲiŋ miiroo soto noo? I ye a loŋ n ɲanta hakiloo tu la baake le. A ko, m be Jarra Somankoolu ɲininkaa la ko, a la factory foloo, a be a loo la Jarra Soma le, wo audio fanaŋ be jaŋ ne. Bii m maŋ lafi ka a la audio play, n lafita diyaamoo kacaa doo le ke la bii. Bari n lafita miŋ na, niŋ i ye a je ŋa ɲiŋ play, n ka Adama mankutoo le fo banku diŋolu ye. Adama Barrow mu jamaa le ti. A ko factory foloo be loo la Jarra Soma le. A ko Jarra Somankoolu si a loŋ ko i gaɲeeta le. Bari ate la factory foloo be loo la wo le to. Jarra Soma, Adama Barrow ye factory loo jee le baŋ? A ye a loo jee le. A ko sila wooro, a be wo le ke la Kombo. Wo le mu OIC siloo ti. I ye a loŋ, ate maŋ wo ke jee, bari a ko sila wooro. Sila jelu le bi jee, wooro loŋ baŋ? I ye a loŋ Adama Barrow, a ko duuma niŋ santo. Nte Adama la kuwo, niŋ i ye a je n ka Adama Barrow la audio play, n kana diyaamu. Adama Barrow la kuwo, niŋ i ye a fo baake, moolu be a ke la wuloo le ti. Niŋ i ye a fo baake, moolu be a miira la i ka a neŋ ne. Niŋ i ye a fo baake, moolu si a fo i ye ɲaatonkoo, moo buka ɲaatonkoo neŋ, a si a tara i buka a neŋ. Adama Barrow faŋo le ka a faŋo neŋ. Adama le fanaŋ ka kumoolu fo. A ka miŋ fo, n ka wolu le play banku diŋolu ka i lamoyi a la. Wo le na fo moo ɲanta laa la Adama Barrow kaŋ ne baŋ? Fo moo si bo noo patii to i ye taa laa Adama la patii kaŋ? Wo le na n ko NPP nkoolu ye, alitolu be moo wo moo soosoo la, ali te Adama Barrow foloo soosoo. Ali niŋ moo wo moo be debate ke la, ko wo ka faniyaa le fo ɲiŋ bankoo ma, ɲiŋ bankoo be keekuuriŋ ne. Ali taa wo fo Adama Barrow ye foloo, ali niŋ a ye sii, ali niŋ a ye debate. Alitolu, moo wo moo be soosooroo ke la jaŋ doroŋ, niŋ i be NPP nkoolu to walla i be mansakundaa la kono dookuwo la, ali taa Adama Barrow soosoo foloo, ali niŋ a ye debate. Niŋ ali lafita wo loŋ na, ali n ɲininkaa. Miŋ na n ko ali ye taa Adama Barrow taa, ali niŋ a ye debate. M be a la audio kii la ali ye, m be sii la koteke ŋa ali ɲininkaa, fo ɲiŋ maŋ ke contradiction ti baŋ? He said he had no interest in playing Adama Barrow's audio today. But if you keep saying Adama Barrow stuff to the people, people will take you to be a liar. Or if you insult him, people will say he's a leader. Don't insult him. But in Boni Darboe's words, he doesn't insult Barrow, but Barrow insults himself. And of course, still referring to the people who are joining him as far as the Gambia's political structure is concerned. Remember, Momodou Sabally just moved to the National People's Party. Momodou Sabally, who was, of course, the campaign manager of United Democratic Party. move to the National People's Party. Like the question I asked yesterday, how of a miss do you think this would be to the United Democratic Party? Of course, from a campaign manager who knows the ins and outs of the political party, who was in fact part of the structures, part of the main negotiation as far as the party's development, as far as the party's way forward is concerned, how of a miss do you think this would be to the United Democratic Party? And do you think it's going to affect them significantly? And do you think it's going to give more power to the National People Party, which is of course the ruling party, ahead of next election? There are many rumors coming, many rumors coming that there are many on the cards who will be following the footsteps of Momodou Sabally. But of course, Gambia Kacha TV do not dwell on rumors. We want to have the facts before we go onto them. That was Honorable Boni Darboe there, and this is Gambia Kacha TV. If you like our content, subscribe to our channel. If you like our videos, hit the like button we see, and of course, share them to many. But also, do not hesitate to share your opinions in the comment section. You're always free to do so. That was Honorable Omar Boni Darboe. Of course, still on the Sabally case, still on the topic on hand. Now we hear from Njai L Mane, who also reacted to the issue, saying, "Sabally is our Sabally." But who is he referring to? To which issue is he referring to? Let's hear from Njai L Mane. Gambiyankoolu. Bari niŋ i ko i be diyaamu la, i si a moyi. Naafikoolu be wonwoŋ ne bankoo kaŋ. Bari n ka muŋ fo, wo loŋ tooɲaa ti de. UDP maŋ politikoo noo. Maŋ politikoo noo. Bari ali a juubee doroŋ. A baamaa neŋ jaŋ noŋ, a faamaa neŋ jaŋ noŋ, a baamaa neŋ jaŋ, a faamaa neŋ jaŋ. A wuluuɲaa si ate loŋ teŋ, a wuluuɲaa si. Bari teŋ, duniyaa maŋ dibi ali ma foloo, atelu. Duniyaa be dibi la atelu le ma niŋ Ala niŋ kiilaa teŋ, atelu UDP-nkoolu. Duniyaa be dibi la atelu le ma. Bari hani n na kendiŋ fo na ko ali a juubee doroŋ, i be a fo la muŋ ye Alhaji Momodou Sabally. Ali maŋ a soŋ a la siimaa la n jaata kendeyaa. Atelu le ye a sikandi jaŋ, ali ye kumoo bee fo a ye. Atelu muŋ ka diyaamu bii. Atelu le ye a sikandi jaŋ, ali ye kumoolu bee fo a ye. I ye a loŋ maŋ ke ka a fo ko a fataŋ ko waraŋ ko, a keta n bii le ɲaa, n bii le ɲaa kesoo be malariŋ, n bee ɲaa. Bari nte ɲiŋ fo ali la maŋ ke bii kuu ti n ko. Atelu maŋ Sabally loŋ. Atelu maŋ Alhaji Momodou Sabally loŋ. Just that, kabiriŋ a jointa ali la partiyo kono, ali ye a loŋ. Bari ntelu le Sabally foloota, ntelu le Sabally loŋ. Ntelu le naa foloota. Kabiriŋ Yaya Jammeh regime, ntelu niŋ Sabally loŋ. Tooɲaa, Sabally ye a loŋ ne ko ka a fo Njai Mane is a UDP. Sabally ye wo bee loŋ. Bari a tuma ate be APRC, aniŋ Yaya Jammeh be dookuwo la. Bari a ye a loŋ ne ko Njai Mane is a UDP. N na kuu diyaata ɲoo ye, Ala ye kiilaa ye. A ye kuu jamaa ke n ye. Wo tumoo Yaya Jammeh regime. Donc, a ye a loŋ ne ko nte mu UDP-nkoo ti. Bii niŋ kuwolu le keeɲaa falinta bankoo kaŋ waraŋ, naafikiyaa le kurukuta Ousainou Darboe and his co. Wolu le ye baanoo laa kaŋ bankoo kaŋ jaŋ. Je, wo naafikiyaa le kurukuta moo maŋ a loŋ jumaa loŋ, moo maŋ a loŋ jumaa loŋ. Fo Ala taata a ke Sabally sawunta UDP. Je, ate le naa wuli, haa, President Adama Barrow le ye a sansoŋ, wo le ye a sansoŋ. Wo maŋ a sansoŋ de, Darboe le ye a sansoŋ. Darboe le ye a sansoŋ. Barrow maŋ a sansoŋ de. Darboe le ye a sansoŋ. Aniŋ Ami Bensouda. Ɲiŋ moolu le ye a sansoŋ. Bari Sabally la taroo atelu kono. Atelu maŋ Sabally loŋ de. Atelu maŋ Sabally. Bari, as a warning, Njai Mane, nte ka muŋ fo ali ye, ali ye a loŋ de. Sabally la ɲiŋ bo ali kono. Ka sawu naŋ President Barrow yaa. Ka sawu naŋ President Barrow yaa. Wo kuwo niŋ tooroo niŋ a jusukasoo maŋ kuu ali to. Feŋ wo feŋ daa ye ɲoo bala, i ye Sabally la bululaa neŋ, waraŋ i ye Sabally neŋ. Billahi, wallahi, tallahi, niŋ Ala niŋ kiilaa teema. N be respond na, respond ɲaa la, muŋ ye a loŋ ko a be jawayaa la baake ɲiŋ bankoo kaŋ. Feŋ wo feŋ Sabally la wuluulaa neŋ, waraŋ i ye Sabally la alifaalu neŋ ɲiŋ bankoo, waraŋ i ye Sabally neŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Billahi, wallahi, tallahi. N be buŋ na ɲukuliyaa la. Ɲukuliyaa muŋ ye a loŋ ko a be dimiŋ na baake de. Ase Njai Mane ɲaalu won de. Feŋ wo feŋ ye a neŋ jaŋ. Billahi, wallahi, tallahi. N be kuma fo le, kabiriŋ janniŋ duniyaa baŋ na moo te a fo la moo ye. Because ali maŋ a loŋ, kabiriŋ APRC regime nte niŋ ɲiŋ noŋ. Doo a ye a loŋ ko Njai Mane mu UDP-nkoo ti. Bari niŋ a be diidiliŋ, a ka n nafaa, a ka kuu jamaa ke n ye. Hani n na ɲamara n na grade 12 examination, Sabally le faŋ ye a joo faŋ. N na grade 12. He said, of course, Njai Manneh is saying from the beginning, Sabally knew that he's a UDP member, but Sabally didn't care. He looked at him as a person and helped him significantly. And even in his grade 12, Sabally was the one who paid for his exam. Njai Manneh is saying anyone who insults Sabally will receive some drastic reactions from him, and believe that Sabally as a person is a good person. But of course, Njai Manneh also made a statement that the people of UDP do not know politics. Well, how of a fact is that remains to be seen, but the comment section is for all of us to react. Examination fee, ɲiŋ Sabally le ye a joo, Ala taa koolaa ɲiŋ, Alhaji Mamadou Sabally ɲiŋ ne ye a joo. Niŋ ali maŋ bo wo kalama, bii loŋ m be wo fo la le. So therefore, nte te ke noo la Sabally fisiriwalelaa wo ti. A duuta ɲaa wo ɲaa, nte te ke noo la fisiriwalelaa wo ti. A duuta ɲaa wo ɲaa, nte te Sabally fayi noo la. Parce que kunuŋ, kuwo muŋ tambita n naata, nte hakiloo be wo le kaŋ. He said no matter how difficult it is, he's not going to forget Sabally. No matter how difficult the situation, he will never forget Sabally, because he will think of yesterday and think of what Sabally has done for him. Those are the words of Njai Manneh. The matter of discussion here is Mamadou Sabally, who moved to National People's Party. Of course, this is Gambia Kacha TV, and that was Njai L Manneh.